Nyt lähdemme tosisemman teeman juurtaan, kuinka yksin elus on tosina. Ja mä olen mainnut paljon, että Jeesus Kristus, Jumala ainosyntynyt poika, kes saatetti Jumala armastuksen pärast siihen maailmaan, että armastas meidän nõnda Jumala, että oma ainosyntynyt poja saattis, että ükski, kes temasse usub, ei saaks hukkaa, vaid et tal oleks igavene elu. Ja Jumal läkitas oma poja, mitte selleks, et ta maailma üle kohut mõistaks, vaid et maailm tema läbi õndsaks saaks, saatusele alistamatuks. Kes usub temasse selle üle ei mõistata kohut, kes ei usu, selle üle on kohus juba mõistetud, sest ta pole uskunud Jumala ainusündinud poja nimesse. Aga kohus oli selles, et valgus oli tulnud maailma, aga inimesed armastasid pimedust rohkem kui valgust, sest nende teod olid kurjad. Sest iga üks, kes vihkab valgust, ei tule valguse juurde, et ta tegusid laidetaks. Aga kes teeb tõtt, see tuleb valguse juurde, et ta teot saaksid avalikuks. Sest kõik need teod on Jumalas tehtud, ehk Jumala poolt nähtud. Nii on. Ja aamen, see oli Johannes evangeeliumist. Ma olen mõelnud palju sellele, et meil on siin sugude vaheline võitlus ja palju mehed arvavad, et mehena on hoopis parem elada kui naisena. Juudid on seda lausa, neil on üks kaanoni palve. Jumal küll, oled sa kiidetud ja õnnistatud, et sa mind naiseks ei ole loonud. Naiste asi on lahendatud, ma tahan öelda, et Jeesus ei olnud mingi religioosne profet, mingisugune usuline reformaator, ega keegi, kes tõi uue usu. Jeesus tühistas üldse religiooni. Kristus, ses Jeesuses on religiooni lõpp. Ja ma ei mõista, millega kristlik religioon tegeleb. Sellega on äärmiselt raske leppida olnud juba 2000 aastat. Sest kõik need ajaloolised katastroofid, mida on juhtunud kristliku religiooni käejärgi, seda ei jõua keegi üles lugeda ja kõige vähem veel õigustada. Nii et läheme nüüd. Jeesus on vabastaja, väga lihtne. Ta Golgatal kandis kõigi viimselt kõigi patukoorma. Ja nüüd kohtuta kahe huvitava naisega. Ja ma ei tee mingit kronoloogiat, läheb esimene lugu. Aga see on Luuka evangeeliumis 7. ja 8. peatükk. Aga üks variseridest palus teda enda poole sööma. Ja Jeesus läks variseri kotta ja istus lauda. Ja vaata, linnas oli keegi patune naine. Ja kui see sai teada, et Jeesus istub variseri majas lauas, tõi ta alabaste rista mürrioniga, astus tema taha, ta jalgade juurde ja hakkas nuttes tema jalgu kastma pisaratega ja kuivatama, neid oma juustega ma kasvatan ka. Neist juba varsti annab välja küll nii palju juukseid. Ja suudles tema jalgu ja võidis neid mürrioniga. Aga kui variser, kes oli teda külla kutsunud, seda nägi, mõtles ta endamisi. Kui see sinane oleks profetki,
kyllä siis ära tunneks, kes ja missugune se nainen või metsarein on, kes teda puudutab, et ta on patune, ta mõtles. Jeesus aga ütles talle, Simon, mul on sulle ka midagi ütelda. Ja tema lausus, räägi õpetaja. Ühel rahavahetajal oli kaks võlglast. Üks oli võlgu 500 teinarit ja teine 50. Aga kuna neil ei olnud maksta, siis ta kustutas nende mõlema võla. No, kumb nüüd teda rohkem armastab? Simon vastas. Ma arvan, et see, kellele ta rohkem kinkis. Jeesus ütles talle, sa oled õigesti otsustanud. Ja pöördudes naise poole või metsareinu poole, lausus ta Simonele. Kas sa näed seda naist? Ma tulin sinu majja. Sa ei annud minu jalgade jaoks vett. Tema aga on pisardega mu jalgu kasnud ja oma juustega kuivatanud. Sina ei annud mulle tervituseks suud, aga tema ei ole sellest ajast peale, kui ta siia sisse tuli, lakanud minu jalgadele minu jalgu suudlemast. Sina ei võidnud minu pead õliga. Temaga on võitnud mu jalgu mürrioliga. Seepärast ma ütlen sulle, on temale palju patte andeks antud, sest ta on palju armastanud. Aga kellele antakse andeks pisut, see armastab ka pisut. Aga naisele ta ütles, sinu patud on sulle andeks antud. Siis need, kes istusid Jeesusega ühes lauas, hakkasid ise keskis mõtlema. Kes on tema, kes ka patte andeks annab? Ja tema ütles naisele, sinu usk on sinu päästnud. Mine rauga. Aamen. No kui hea sõnum. See on evangeelium. Evangeelium on maakeeli rõõmusõnum ja minusugusele äärmiselt rõõmustav lugeda. Järgmine. On teises kohas. See kord Johannes evangeeliumist. Huvitav lugu ka. See naine võib vabalt Eesti mõistes olla Kohtla-Järvelt või Narvast või kuskilt sealt vahelt. Igal juhul lugu on järgmine. Samaria ei olnud mõistagi juutide ala. Ometi oli see naine tulnud just võibolla Lääne-Virumaale kaevule. Jeesus tuli Samaria küla juurde, mida hüütakse sühariks maatüki lähedale, mille Jakob oli annud oma pojale Joosepile. Seal oli Jakobi allikas. Teekäimisest väsinuna istus Jeesus nüüd allika äärde. Oli keskpäeva aeg. Samaarias külast tuli naine vett ammutama. Ja Jeesus ütles talle, anna mulle juua. Aga tema jüngrid olid läinud külasse toitu ostma. Siis Samaria naine või naine Kohtla-Järvelt ütles talle,
kuidas sina, kes sa oled juut, eestlane, küsid juua minult, kes ma olen seal Maarja naine Kohtla-Järvelt. Juudid väldivad ju igasugust kokkupuudet samaarlastega. Jeesus vastas, kui sa teaksid Jumala kinke, kes see on, kes sulle ütleb, anna mulle juua, siis sa paluksid teda ning tema annaks sulle elavat vett. Naine ütles talle, isand, ämbrit sul ei ole ja kaev on ka sügav. No kus sa saad siis selle elava vee? Ega siis sina ole suurem kui meie isa Jakob, kes andis meile kaevu ja jõi sellest ise samuti ta pojad ja ta kariloomad. Jeesus kostis, iga üks, kes joob seda vett, januneb jälle. Aga kes iganes joob vett, mida mina talle annan, ei joo janune mitte iialgi, vaid vesi, mille mina talle annan, saab tema sees igaves ellu voolavaks allikaks. Naine ütles talle, isand, anna mulle seda vett, et ma ei jänuneks enam, ega peaks aina käima siin hammutamas. Jeesus ütles talle, mine kutsu oma mees ning tule siia tagasi. Naine vastas, mul ei ole meest, Jeesus ütles talle. Seda sa oled, selles on, sul on õigus, kui sa ütled, mul ei ole meest. Sest kuigi sul on olnud 5 meest, ei ole see, kellega sa praegu elad, sinu mees. Seda sa oled. Ja naine ütles temale, isand, ma näen, sa oled prohvet. Meie esisad kummardavad jumalat ka sellel mäel ja teie ütlete ka juudid, ja et Jeruusalemmas olevat paikus peaks kummardama. Jeesus ütles talle, naine, usu mind, et tuleb tund, mil te ei kummarda ei saa ei sellel mäel ega Jeruusalemmas. Teie kummardate, mida te ei tea. Meie kummardame, mida me teame. Sest pääste ja õndsus tuleb juutidelt. Kui tuleb tund, ja see ongi juba käes, et tõelised kummardajad kummardavad isa vaimus ja tões, sest isa otsib neid, kes teda nõnda kummardavad. Jumal on vaim. Ja kes teda kummardavad, peavad teda vaimus ja tões kummardama. Naine ütles temale, ma tean, et tuleb Messias, teda kutsutakse Kristuseks. Kui tema tuleb, siis ta kuulutab meile kõik. Jeesus ütles talle, mina, kes ma sinuga räägin, olen see. Ja sel hetkel tulid jüngrid tagasi ja panid imeks, et Jeesus kõneles naisega. Ometi öelnud keegi midagi
mis sa temalt tahad või mida sa temaga räägid, siis jättis naine oma veekannu sinna ning läks tagasi külla ja ütles inimestele, tulge, vaadake inimest, kes ütles mulle kõik, mis ma olen teinud. Kas mitte tema pole messias? Ja nad tulid külast välja Jeesuse juurde, vahepeal palusid jüngritada, rabi söö. Aga tema ütles neile, minul on rooga, mida teie ei tea. Siis arutlesid jüngrid oma vahel, kas keegi oli talle vahepeal süüa toonud. Jeesus ütles neile, minu roog on see, et ma teen selle tahtmist, kes on mu läkitanud. Lõpetan tema töö. Eks te ise ütle, et veel on 4 kuud ja siis tuleb lõikus. Vaata, ma ütlen teile, tõske silmad ja vaadake põlde. Need on juba valged lõikuseks. Nüüd tuleb, saab lõike ja palka ja kogub vilja igaveseks eluks. Et nii hästi külvaja kui lõikaja ühtlasi saaksid rõõmustada. Ja siin on tõsi see ütlus, üks on, kes külvab ja teine, kes lõikab. Mina olen teid läkitanud lõikama seda, mille kallal teie pole vaeva näinud. Teised on vaeva näinud. Ja teie olete tulnud nende vaeva vilja lõikama. Aga palju sama arlasi sellest külast uskus Jeesusesse naise sõnade tõttu, kes tunnistas, tema ütles mulle kõik, mis ma olen teinud. Kui siis samarlased tulid tema juurde, palusid nad teda jääda nende juurde ja Jeesus viibis nende seal 2 päeva. Jeesuse enda sõnad tõttu hakkas temas uskuma veel palju rohkem inimesi. Aga naisele nad ütlesid, meie ei usu mitte enam sinu kõne tõttu, vaid meie oleme teda ise kuulnud. Ning teame nüüd, et tema on tõesti maailma päästja. Aamen. Me võiksime koos ka täna palvetada, nii nagu Jeesus õpetas. Palvetage nii. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu. Sinu tahtmine sündigu, kui taevas, nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nõnda kui meiegi oleme andeks annud oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu on riik, vägi ja au igavesti. Aamen. Nüüd heidame ära selle, mis on möödas, mis on olnud ja haarame sellest kinni, mis on ees. Uus olemine Jeesusest Kristusest, meie Isa.